Il telefono è più importante Vai Ugo, raccogli il tuo super... Il tuo super fungotto Puttana se la figlia che... Che gambo Che goccio Tieni fermo Spettacolo Dice c'è Strada E' un fungo dalla madoncina Mamma mia che bello Puttana Che spettacolo Che roba Bello, bello Ah c'ha, ah che bello C'ha il richiamo In che senso? Vedi? C'ha questa virgolina qua No No, fermati Non si ferma più Eremita C'è l'eremita dei rospi Qua c'è... Oh un attimo In mezzo alla legnaia Bestiaccia Oh un attimo Oh un attimo Oh un attimo Oh un attimo E' qua c'è... Il fratello Spettacolo Io so una cosa Kindle Gandalf Dentro un sasso Non è che c'è dentro qualcosa Guarda se c'è dentro un serpente Ma vada via al culo Terzo serpente Figaro che fungaia Mamma mia Quello è sano? Sì sì Sanissimo Una mega padella qua Madonna Due attaccati qua E un altro qua Una gran bella coppietta Mamma mia che belli Guardate che affari Io non si riesco a tirarli su insieme Madonna che bello Spettacolo Sì Vediamo Gigi Ah che belli Vieni giù di qua E uno sotto qui Ma che bello questo Così bellissimo Favoloso Che fungo Che fungo Sì Mamma mia Ma che fungo Che fungo Mamma mia Gigi non finisce più Che cacchio di fungo Che cacchio di fungo Che fungo Fia se pure ha rotto il gambo Pensa te Un pochino sì Da far seccare Ma cacchio E qua altri due Che spettacolo Ma quello lì Sarà seglietti Allora alt Lei ce l'ha il permesso Io trovo questi Che va bene E sotto Sotto un cacchio di sasso Vogliamo mettere Vabbè Beh io penso Che un po' di gente Preferisca i bocciolotti Come i tuoi Sì Trovarne 50 Uno contro Vabbè Non ci sta nell'obiettivo Sotto al sasso Sotto alla prea Ma guardate Gigi Ha sfoderato l'ovo maltina Che Che Empire State Building E l'altro Ancora cado Anche questo qua Questo qua è il minore Questa è la Twin Tower Voglio tirarlo via Perché Perché c'è vicino una radice Ah E magari viene fuori Alice Ah Che funghetto Vediamo Che funghello Che funghello Vai Fai come King Kong Sull'Empire State Building È proprio uno spettacolo È proprio uno spettacolo Che bello Un bel ombre lì Un bel ombre lì ma Ma bianco sotto Puoi vedere sotto Grande Gigi Fresco Allora questi valgono per 5 Adesso basta Sì ma che bello Sì ma che belli È perfetto questo Vai Omar Ti va Omar Ti va Ti va Guardalo qua Eccolo qua Oh che bello Oh che cos'è fresco Grande Omar Andiamo a prendere il fratello Vicky Vicky Quello è tuo Che mani del gol Oh che pancia che c'ha Ti appazzasco veramente Questo qua Buon caputana Ma che gambo Che gambo Che bello Che fungo Che bello All'iociante Spettaculare Va che buca